Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang mak jatuh kalam tikuluha sukatan urang minang kabau. Jo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta. Ukua jo jangku kok talampau. Nusana pananga kasedolahnya. Di hari sehari nang koma antah kutiko konanelo antah ko ari konan bayi. Sementaro ombak taduah angin selesai. Nak kami cubu malabuhkannya. Walaupun jo biduk kete don sana, ko untuang sampailah ke pulau Baitubana ni dalam hati. Don sana pananga kasadolah. Kok sakiti ibari bacaca. Kok banyak kakitu bari bompuan. Ikolah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Ambo sendiri nan kabasaluang adalah Cendra Rajintan, sedangkan nang kabarendang adalah Endrayati Melayu asalnya dari kota Solo. Baiklah run sana pananga kasadolahnya, marilah sama-sama kita dengarkan. Jangan lupa tonton video kami, like, komen dan subscribe video kami. Selamat mendengarkan run sana.